Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Dan bann verse ki mansione dan soura Al-Alaq, ou pe trouve ki mem sitiasion ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer fas avek Abu Jahal, nou parey koumsa mem isi. Kan ti ena viris, ti enn lot, me mintenan, bann la pe les vwayaz dan bis, me pa pe les ouver masjid. Eski sa bann verse depi soura Alaq, li pa relat parey sa? Eski nou osi nou bizin dezobeir, kouma Allah finn dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dezobeir Abu Jahal e al fer sijda, al fer salat, de lapar de nou frer Mohammad Gibran Oudin? Alor, toudabor, nou bizin konpran, se ke verse Koran, nou bizin pran boukou prekosion avek verse Koran, nou pa aplik li dan or kontex e nou pa fer bann analozi ki li pa, vedir, li pa dan so limit. Alor, problem viris ki nou pe fer fas, li diferan avek problem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer fas. Bann la ti pe opoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam akoz so relizion. Bann mekreyan ti pe opoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam akoz mekreyans ki zot ti ena dan zot. Alor donk, sa se enn lot kestion. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou pa pran zot kont, kontign persevere dan lasalat. Me isi, dan nou kontex, kifer boukou bann dimoun pe, vedir pe poz zot lakestion, kifer inn dir ferm masjid alor ke ou inn ouver bazar? Alor, ena de fason ki nou kapav get sa. Nou kapav get li dan lesans ke, wi, be li pa make sense, li pena okenn lozik ladan, parski isi pe regroupe, laba pe regroupe plis, dan bazar pe regroupe plis, alor kifer pe les bazar ouver, pe ferm masjid? Sa se enn fason ki nou kapav vwar li dan enn lang. Me dan lot lang osi nou kapav get li. Se ke bann ki pe, vedir pe pran responsabilite pou zer le problem de coronavirus, alor zot, zot pe dir, zot lopinion petet, se ke zot finn ouver, zot finn met enn fleksibilite lor bann sitiasion, dan bann plas kot ena lirzans. Kot ena lirzans. Par exanp, manze, bwar. Bazar, dimoun bizin manze, bwar. Dimoun bizin travay. Dimoun bizin vwayaze pou al travay. Alor la, ena enn irzans, la, zot finn ena enn souples. Par kont, kot pena enn irzans, kot ena enn alternatif, par exanp, lie de kilt. Kot li pa enn irzans ki enn dimoun al dan lie de kilt, dan so lakaz mem, li kapav fer so lapriyer. Dan sa bann fason la, petet, zot inn get li dan sa loptik la. Savedir ferm bann plas kot pena lirzans, ouver bann plas kot ena nesesite, kot bann irzans. Sa se enn lopinion, enn fason vwar lesoz. Me dan nou kontex, ena bann masjid pe ouver an sekre. Ena bann masjid pe fer Jumaa an sekre. Ena bann dimoun pe fer sink fwa salat an sekre, pe vini enn de, enn de. Ena bann masjid pe fer li, vedir enn group selektif, pe swazir sertin bann manm komite pou vinn masjid e lezot dimoun pa gagn vinn masjid. Ena bann masjid pe res ferme. Alor, sa se enn sitiasion ki li a size diverzans dopinion. Li enn size diverzans dopinion parski, konpran bien, se ke sa sitiasion ki nou pe fer fas la pa'nn exis avan sa. Dan Lislam, nou apel sa bann masail nazila. Bann masla nazila sa. Pa finn exis oparavan enn sitiasion o nivo mondial. Finn ena lalepr oparavan dan bann plas spesifik, dan enn landrwa, dan enn vilaz. Alor donk, nou ena bann reper par rapor a sa sitiasion. Me o nivo enn pandemik, vedir internasional, dan sa dimansion ki nou pe gagn li la, sa se enn kiksoz ki nouvo. Alor donk, li normal ki nou gagn diferan interpretasion. Ena pe dir bizin ouver masjid, ena pe dir bizin ferm masjid, ena pe dir bizin dir ouver li, vedir diskretman, avek sertin kontrol. Alor li size diverzans. Sa ki inportan, frer an Islam e ser an Islam, se ki nou pa lager lor la. Nou pa tret nou frer kafir akoz sa. Oubien nou pa dir enn dimoun, vedir li mars ek gouvernman akoz sa. Oubien nou pa dir enn dimoun, be li enn las akoz sa. Oubien nou pa dir enn dimoun, li enn inbesil akoz sa. Non, nou pa koz koumsa. Si nou koz koumsa, nou retrakte nou parol. Se ke li enn sitiasion kot tou dimoun pe rod dibien. Me selman sakenn pe get li dan enn lang. Nou pena nanye a fer avek gouvernman so desizion, me nou, antan ki nou mizilman, sakenn finn ena enn lopinion. Me apre sela, se ke lotorite pa dan nou lame. Lotorite finalman li dan lame enn gouvernman. La, nou finn gete, lavey, kouma finn ena sertin bann bouskilad o nivo Vale Pito. Me apre sela, ki zot inn kapav fer? Pou zis atir ou latansion, se ke lotorite pa dan nou lame, frer an Islam. Si nou pou al repran lotorite dan nou lame, nou pou al azir, vedir avek violans, oubien nou pou fer, nou pou al kont bann lalwa, demin nou kapav gagn bann konsekans ki li pa pou bon pou noumem. Alor donk, li res a size diverzans. Selwi ki pe al masjid, li pran so responsabilite. Selwi ki pe ouver so masjid, li pran, li asim so responsabilite e so konsekans. Selwi ki pa pe ouver masjid, alor li asim so responsabilite e so konsekans devan Allah subhanahu wa ta'ala. Ilterierman, se Allah ki pou ziz nou. Nou pena pou lager akoz sa kiksoz la. Me sa, se enn, kouma nou dir, se enn diverzans dopinion. Personn pa kapav vini pou dir, "Be mwa ki pe koz vre, mwa mo lopinion ki pli otantik." Me la, nou dan enn sitiasion kot la, pe inpoz lor nou, se sa ki nou bizin. Personelman, mo dir, nou pena swa eksepte nou atann ki Allah delivre nou de sa sitiasion la. Kestion swivan. Salam aleykoum wa rahmatullah. Mo kestion, se ki bann sofer taxi, gouvernman pe donn nou enn loan san lintere pou peye pandan 8 an, me selman nou pou bizin anrezistre nou kom enn manm, pou nou pey 150 roupi par mwa ziska ki nou aret travay. Jazakumullahu khairan, eski gagn drwa sa? Li depann sa kontribision ki ou pe done la. Eski alafin ou pou rekiper sa kontribision la, oubien ou pe donn sa enn kontribision kom, vedir enn konpansasion a sa loan? Si sa 150 roupi ki ou pe done par mwa, ki li fer 1500 roupi, li fer apepre 1800 roupi dan enn an. Alor donk, si sa, li rekiperab apre 10 an ou'nn travay. Si apre 10 an ou aret travay, ou rekiper sa larzan la, lerla pena problem, ou gagn drwa pran sa loan san lintere. Me si li pe dir ou, donn nou sa 150 roupi, sa 1800 roupi par mwa, par lane, e mem o bout de 10 an, mem o bout de 20 an ki ou aret travay, ou pa pou regagn li, me finalman, se enn loan degize. Se enn loan degize, alor donk, dan sa ka la, ou pa gagn drwa. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti anvi kone konsekans ki ena lor enn koup kan enn misie pe konsom lalkol enn fwa par lane, de fwa par lane, e kouma sortir de sa fleo la? Alor, konsekans li grav. Enn pese, ou fer li 100 kout, ou fer li enn kout, li res enn gran pese. Enn gran pese res enn gran pese. Lalkol, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Koran, min amali shaytan. Allah subhanahu wa ta'ala dir travay shaytan sa, fajtanibu, aret li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou grav konsernan lalkol. Malediksion Allah lor selwi ki bwar lalkol, selwi ki amenn lalkol, selwi ki transport lalkol, et cetera. Vedir, li tre grav, lalkol. E donk, enn dimoun li bwar li enn fwa par an, enn fwa par lane, enn fwa par zour, tousala, li haram, li totalman, vedir defandi. So konsekans grav, si Allah pa pardonn nou, nou pou al dan lanfer si nou bwar lalkol. Alor, dezieman, kouma nou arete avek sa? Se ki enn dimoun, li bizin toudabor per konsekans de so aksion. Li bizin per konsekans de so aksion. Dezieman, li bizin konn konsekans lor so lavi, lor so lavi materyel e so lavi, vedir spiritiel. Sa lalkol la, li pou tir nou depi lobeisans Allah. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Shaytan anvi met lennmite ant nou ek laenn, lennmite e laenn ant nou atraver jeu de hasard e osi atraver lalkol. ويصدكم عن ذكر الله, e li pou fer nou elwagn nou depi lapanse d'Allah. Alor donk, enn dimoun li bizin abstenir avek lalkol. Tou bann gran soular, zot inn koumans avek enn gorze. Alor donk, ou kapav vinn bwar li enn fwa par lane, enn fwa par lane, de fwa par lane, me demin ou kapav tom dan enn problem. Boukou dimoun dan bann moman difisil, dan bann panik, dan bann stres, dan bann dezolasion, zot koumans tom dan enn fleo. Alor donk, sa se enn baryer ki ou finn kase par bwar enn kout, de kout, demin ou kapav tom ladan, ou vinn enn gran soular. E petet ou kapav pe panse, mo bwar enn fwa par lane, petet ou mawt inn marke dan sa moman la. Petet ou mor inn marke dan sa moman la akoz enn gorze lalkol, ou al rant dan lanfer. Alor tousala kapav vinn enn mwayin pou fer ou realize. Me selman inportan ke, se ke ou rapel oumem, pa bizin dimoun koz ar ou avek sa. Pa tou zafer nou bizin amenn enn imam pou koz ar ou. Bizin amenn enn imam pou dir ou ki zina haram, bizin amenn enn imam pou dir ou ki ou pa gagn drwa vinn enn soular, bizin amenn enn imam avek ou pou dir ou ki pa gagn drwa kokin. Sa li koni de tou dimoun sa. Fodre pa nou dir, be non, be imam pa dir mwa koumsa, mo vinn enn soular, demin, imam ki pou al dan lanfer. Non, pa koumsa. Parski ena boukou kiksoz, nou pa bizin enn dimoun pou konsey nou, nou deza okouran de sa kiksoz la. Alor, sa frer la bizin fer enn zefor ki li arete avek sa, tansion li mor lor lalkol. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski gagn drwa bros ledan avek sarbon? Dan lalimit mo konesans, mo pa konn okenn plas ki'nn anpese, ni dan Koran, ni dan Hadith. Alor donk, tou kiksoz li permisib ziska prev di kontrer. Alor donk, si pena okenn prev di kontrer ki anpese servi sarbon, alor donk nou gagn drwa servi, inshallah. Kestion swivan. Mo ena de lakaz, premie la mo reste, deziem la mo pa ale souvan. Mo'nn aprann ki bizin tir matla oubien apiy li dan miray, sinon djinn pou dormi lor la. Eski ou kapav eklersi mwa, parski mo ena sis lili dan sa lakaz? Jazakumullahu khairan. Pena okenn plas ki koz la, sa se bann siperstision sa. Pena okenn plas ki nou kapav prouv sela. Alor donk, nou pe res dan lakaz, me sa ki inportan, se ke nou pa gard lakaz la ferme, parfwa, parfwa nou ale, nou pena pou vir matla, nou pena pou apiy li ar miray, sa se bann zistwar ki bann dimoun finn invante. Kestion swivan. Salam aleykoum. Salam aleykoum. Eski kan fini fer salat, bizin ramas mousalla, parski mo kontan les mo tapi anba, me ena dir mwa ki djinn pou danse lor la? Lamem soz, sa se bann zistwar ki dimoun invante. Djinn, li pou kit tousala, li pou vinn danse lor mousalla. Ni Allah finn dir sa, parski invizib sa, kouma nou pou konn sa nou? Ni Allah finn dir nou sa, ni Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou sa. Alor, pena problem si ou kit ou mousalla koumsa mem. Me parfwa arive enn dimoun, li ploy so mousalla pou enn lot rezon, enn rezon izienn, propte. Pou ki dimoun pa mars lor la, pou ki lapousier pa vinn lor la, pou ki lezarb pa fer malpropte lor la. Dan sa ka la, pena okenn problem. Me si ou pe ramas ou mousalla, parski ou pa pe kone, ou trouv dimoun fer sa, ou fer sa, la li vinn enn bida. Oubien ou pe fer sa akoz pou djinn pa dans lor la. Sa se enn siperstision. E toulede li kondanab dan Lislam. Kestion swivan. Salam aleykoum. Kifer avion ou elikopter pa pas lao Kaaba? Eski ena enn sours depi Koran ek Sunna, oubien lotorite saoudien ki finn met sa pou protez Kaaba? Dan Koran pena sa, dan Hadith pena sa, ki ni zwazo, ni avion pa pas lor Kaaba. Alor sa se bann kiksoz, petet bann dimoun finn lev latet, inn atann, zot al dan Haram Sharif, zot pa fer zikrullah, zot atann, zot gete ki pas lor Kaaba, me pena okenn plas ni dan Koran, ni dan Hadith ki finn dir sa, ni zwazo. Personelman, mwa, mo'nn trouv zwazo pas odesi Kaaba. Alor donk, pena okenn prev, e ni lotorite saoudien finn fer sa, mo pa kone si lotorite saoudien finn dir pa pas lor la, me islamikman parlan, pena okenn mal e pena okenn restriksion ki avion bizin kapav pas lor Kaaba. Kestion swivan. Eski malaika tir lavi bann zanimo? De lapar de nou frer Sheikh Zahid. Bann oulama finn dir ki se enn kestion ki pena okenn rezon pou poze. Parski li pena okenn itilite pou poze. Me dan Koran textielman finn mansionn ke "Wa huwa alladhi yatawaffakum", vedir bann malaika, vedir zot pran lavi dimoun. Me pa finn ena okenn plas ki finn konfirme, finn afirme oubien finn denie ki bann malaika pran lavi zanimo oubien non. Alor donk, kan nou pena okenn prev kler lor enn kiksoz konsernan din, nou gard silans, nou meyer. Nou gard silans, parski sirtou, kouma nou finn dir, kouma bann oulama finn dir, pena okenn itilite pou poz sa kestion la, parski li pa sanz nanye. Si malaika, ena bann oulama dir, malaika mem ki tir lavi, ena bann oulama dir ki Allah tir lavi bann zanimo koumsa mem. Me pena okenn prev lor ni sannla la e ni sannla la. Savedir, dan sa kontex la, nou dir, gard silans meyer, parski Allah finn dir nou, "Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm." Napa koz bann kiksoz ki ou pena konesans. Kestion swivan. Salam aleykoum, si enn dimoun li fer pese, apre li demann pardon, eski li pou gagn pinision? Eski si sa pese la inn fini ekrir dan so liv, eski li konte mem apre li finn repantir? Kan enn dimoun finn fer enn pese, finn ekrir dan so liv de bann aksion. Kan li fer enn bon aksion, finn ekrir, kan li fer enn move aksion, finn ekrir. E kan li demann pardon, Allah subhanahu wa ta'ala, si li demann Allah pardon sinserman, Allah pardonn li. Pena dout ladan. Selwi ki demann Allah pardon, Allah pardonn li. Me eski, kan Allah finn fini pardonn li, par exanp, enn dimoun inn kokin, enn dimoun finn fer zina, enn dimoun finn fer enn gran pese, inn fer lasorselri, inn fer shirk, answit li finn sinser dan so repantir, li finn repantir, li finn demann Allah pardon. Eski Allah pardonn li? Wi, Allah pardonn li. Me eski sa anleve depi so liv? Non. Bann oulama, kouma finn mansione par Hafiz Ibn Rajab e osi boukou bann lezot oulama, se ke sa pese la, li res record dan so liv. Parski le zour di Qiyama, tou dimoun ena pou debout devan Allah e Allah pou fer li lir so liv. Pou tou bann pese ki li finn fer, li pou bizin lir li devan Allah. Allah, ki li swa Allah inn pardonn li, oubien ki li swa Allah pa'nn pardonn li. Parski devan Allah ki li pou kone exakteman ki pese Allah inn pardonn li, ki pese Allah pa'nn pardonn li. Me tousala, li pou mansione dan so liv. Se pou sa ki bann mekreyan zot dir, "ما لي هذا الكتاب." Ki kalite liv sa? "لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها." Pena okenn pese, tipti oubien gro, exsepte ki dan sa liv la finn anrezistre. Alor donk, tou kitsoz ena dan sa liv la, mem si ou finn demann pardon, li pou anrezistre ladan mem. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn tifi ki mazer gagn drwa fer nika san enn wali? Setadir so bann fami pa ti okouran kan li finn fer nika, de lapar de nou frer, de nou ser Rosie Rose. Donk, dapre hadis, sa nika la pa konte. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "أي امرأة تزوجت نفسها", ninport ki madam ki li marye limem, "بغير إذن وليها", san konsantman so responsab, "فنكاحها باطل، باطل، باطل", so nika invalid, invalid, invalid. Donk, so nika pa konte. Me selman, fer atansion. Nou pe viv, ankor enn fwa nou redir sa, nou pe viv dan enn pei a 95% ki swiv mazhab Hanafi. Dapre mazhab Hanafi, zot napa toler enn madam pou marye par limem. Me selman si enn madam inn marye par limem, dapre mazhab Hanafi, li, so nika valid. Me selman, dapre Koran, hadis, li pa valid. Li depann ki ou pe swiv. Selwi ki pe swiv lekol de panse, selwi ki pe swiv mazhab Hanafi, alor pou zot, so nika valid. Nou bizin fer atansion, si ou pe poz mwa enn kestion apropo enn dimoun, kone ki si li fer nika dapre mazhab Hanafi, so nika konte, e li, li pou al pran so responsabilite devan Allah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ser inn mor e mwa, antan ki frer, mo sel eritie. Mo resevwar so larzan ki ti dan labank e lintere inn akimile dan sa larzan la. Eski mo gagn drwa, eski kan mo'nn gagn larzan la, eski mo bizin debaras larzan lintere lor la? De lapar de nou frer Mohammad S. Alor, bann oulama finn koz lor sa size. Si ou kone komie larzan lintere ena ladan, si ou kapav demann labank, oubien ou kapav kalkil li, ou bizin tir sa lintere la, donn sa o pov. Me si ou pa ti kone ki ena lintere ladan, savedir ou finn fini servi li, alor pena okenn problem. Par exanp, si ou ti gagn 1 milion, ou finn fini aste enn loto, oubien ou finn fini konstrir enn lakaz, apre pli tar ou al kone ki ladan 300 000 roupi lintere. Pena okenn problem, inn fini. Me si o depar, ou ena sa larzan la, ou kapav kalkile, ou gagn lide, apepre ladan, dan sa 1 milion la, ena 100 000 roupi lintere, 200 000 roupi lintere, ou bizin tir sa 200 000 la, donn sa bann dimoun pov, leres la ou pran li. Kestion swivan. Kan ranplas Jummah par namaz Zohar, eski nonb sunna avan namaz e apre namaz li res parey? Alor, de lapar de nou frer Gibran. Ena boukou bann diverzans lor sa size la. Parski ena hadis kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer de rakat apre Jummah, kan li al so lakaz, ena hadis kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan masjid ti fer kat rakat. Alor, bann oulama finn diverze lor sa size. Bazan lor la, ena bann oulama dir, apre Jummah, ena selman de rakat. Ena deziem lopinion dir apre Jummah, ena selman kat rakat. Ena lot lopinion dir ou koumsa, si ou fer li kat rakat, si ou fer dan masjid, ou fer li kat rakat, si ou fer lakaz, ou fer de rakat. Ena bann lot, bann oulama dir, ou ena swa ant le de. Swa ou fer de rakat, swa ou fer kat rakat. E mazhab Hanafi, e osi ena boukou bann tabi'in ki lor sa mazhab la, se ke apre Jummah ena sis rakat. Alor donk, lopinion ki nou, nou pli krwar ladan, se ke si ou fer li dan masjid, ou fer kat rakat, si ou fer li dan lakaz, ou fer de rakat. Kestion swivant, mo misie, so tiatia inn mor, e kot so bann fami ena 40 zour. Me mwa, mo misie, e mwa ek mo misie, nou pa krwar ladan, akoz nou kone ki li pa bon. Me mo papa e mo bann fami, zot pe ale, pou pa fer leker dimoun fer mal. E eski nou gagn drwa ale, me pa partisip e pa manze? Li depann. Si bann fami tre pros, kouma ou frer, kouma ou mama, kouma ou papa, alor dan sa bann ka la, setadir ou frer inn mor, oubien ou mama inn mor, oubien ou papa inn mor, oubien ou zanfan inn mor. Alor dan sa ka la, si ou pa ale, ou kone, ou fini, relasion pou kase a zame. Dan sa ka la ki ou fer, ou atann tou bann kiksoz ki zot fer laba, bann zikar ki zot fer, tou bann zafer ki zot fer, ou al aswar, ou met ou prezans, vedir zis pou zwenn lafami. Ou al laba, ou met ou prezans aswar kan tou inn termine, avek lintansion, pa akoz gagn drwa al laba, pa akoz sipoze al laba. Akoz pou pa kas lien familial, ou al apre tou seremoni inn fini, pou met ou prezans, pou ki sa pa vinn enn rezon pou dimoun kas relasion ar ou. Dan sa ka la, ou kapav ale. Me, si ou pe ale, ou pe al manze, ou pe al asize dan bann moman parey, kot ena bann zikar, et cetera, sa li konpletman defandi, se enn bida. Kestion swivan. Salam aleykoum, de la par de nou ser Binti Moussa, li pe dir, eski gagn drwa fer global tahajjud pou Palestinn? Sa se enn bida ki finn invante, se ke atraver lemond, atraver bann rezo sosio, zot dir, be mardi, 2 er dimatin, tou dimoun dan tou bann mizilman dan tou pei, nou deboute, nou fer tahajjud. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd." Ninport ki aksion ki ou fer, li pa dapre prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li rezete. Nafil, pena ler spesifik. Nou napa gagn drwa spesifie enn ler pou fer nafil, nou napa gagn drwa spesifie enn zour pou fer nafil, e nou napa gagn drwa fer li dan enn striktir parey, nivo mondial, zot tou mem ler. Alor donk, sa pa finn fer, pa finn exis e pa aprouve dan Lislam. Ena dimoun kapav dir, ki ena de mal ladan? Be bida, se sa le problem. Dan laparans, pena okenn mal, me selman, konpran bien ke selwi ki donn lord e lezitifie bann lalwa dan din, se Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou napa gagn drwa invant enn lalwa oubien enn striktir, enn ibadat. E Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anh, bann dimoun ti dir li, "O Abdullah, nou pa pe fer nanye de mal. Nou pe fer zikar, nou pe dir Allahu Akbar, la ilaha illallah, ki ena de mal ladan?" Alor donk, Abdullah bin Mas'ud dir, "Kam min muridin lil khayri lam yusibhu." Komie dimoun dan pe rod lebien, me selman zot pa pe fer lebien, zot pe invante. Donk, sa se enn bida, fodre nou res lwin avek sa bann kalite inovasion ki dimoun pe invante. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski enn frer ek enn ser gagn drwa pran enn, met larzan a de pou pran enn par kourbani? Pa gagn drwa. Sof si zot pe res dan mem lakaz. Savedir, si ena enn frer, li marye, ena so zanfan, so lakaz, enn ser marye, ena so zanfan, so lakaz. Enn par kourbani pe kout 13 000 roupi. Sannla met 6 000, lot la met 7 000 pou pran enn par. Sa pa gagn drwa. Parski finalman, personn pa'nn pran enn par. Lamwatie par kourbani napa exis. Enn par kourbani ena. Dan enn bef ena set par, enn par li pou enn dimoun ek so fami. Me si arive, dan enn lakaz, ena enn frer, ser, enn mama, papa, zot tou res ansam. Alor, frer la avek ser la pa ankor marye, frer la li travay. Li dir, "Be, mo pou met 7 000, mo ser met 6 000." Kouma li gagn drwa, si ser la dir, "Be, ok, mo donn twa 6 000 roupi kado. Mo donn twa 6 000 roupi kado, azout lor to 7 000 roupi, lerla to pran enn par pou nou." Lerla sa frer la kapav pran sa par la. Savedir, lerla li pran li pou so fami dan so lakaz, so mama, so papa, so bann frer, so bann ser ki trouv dan sa lakaz la. Dan sa ka la, wi. Kestion swivant. E par sela, nou dir zot, wassalamu aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh.